Kapitoa sa matawhatala sa mutama, awale ne asa watafaina fasino mutso, fartaina lo fonetua, awalu pasaba se esa le ne fui fatas, no faina tato famna smina le ne asa matamofie. Ya avea le ne tuna, matote faia se proclame fatava, awalu mutsa, ya usi sila na mamo.
Au tua lene yaso e susi faita waso. O le alufa e tamsimo me amuni no e atuna. O le au susi fe alu o tamawhai e a talo o na awa sisa. E whapeo. O Yesu e toa. O Yesu e toa. Tamae o oe le toa o oe. E tai o iai tamau o whasei na espio. Iai tamau o ngano ana malumeona malona tau. Ona o whana o lamu a toa o Yesu. Usi lau sini. E alo aso, e sau aso. Ua whai lava le loto ma le mana o le tama. O wa o o la. Le te whao i au o, e maua ai lo fia fia. Whai mai se tasi whai tau. O o aso uma, a o uso i aso wale. Tano whai le tama, na maua atu i Yesu o ta atia mai le ala. Maona manua. Malona leo e tau i lamona i le fia ola.
mai, o oi o le unua I tangata na whaia e le atua. Na whaia oe I lona whaatusa kahia. O oi o le unu o le āinga. O oi o le poutu o le āinga. O oi e malu I ai no ai. O oi e toa nganga I ai le tina malau whanau. Manuia le aso sāta maa.